Ini aku baru dapet donat. Ada dulu ya. Terus ini taruh. Ini yang paling seru itu donatnya. Donat kesukaan. Ininya loh. Apa itu nggak tahu. Buko pandan. Tak suka. Kita Buko buka pandan. 1, 2, 3. Wow. Coba di board ininya nih. Full. Apanya? Ininya dibuka. Rasa coklat. Kalian mau dimakan ya? Wah, full coklatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada puding. Enak. Ada apa ini namanya? Tahu apa namanya? Satu lagi. Wow. Tinggal diangetin, ini enak banget. Ini suka banget ini sama ini. Thank you Teh Putri.